OK，我的 Form 5，大家好。OK，今天我们来讲到 March Week 4的 syllabus 啦。如果你还记得，我们现在目前为止在第3课。上个礼拜应该是说上个礼拜，我们已经 cover 了 neurons。OK，neurons，我们的3种 neuron，OK，afferent、relay 或是 inter，然后 efferent。OK，今天呢，我们来讲 synapse。什么是 synapse？synapse 呢，就是一个 neuron 跟另外一个 neuron 之间连接的那一个点叫 synapse。OK，一个 neuron 跟一个 neuron 呢，它们不是动在一起的，它们是有一个 gap 的。OK，那个 gap 就是我们今天要学的，就是我们的 synapse。来，我们来看 synapse 是什么。OK，synapse is a gap。OK，between the axon and the pre， 什么是 presynaptic neuron？ 这个等一下我讲。OK，and the cell body of the postsynaptic neuron。OK，你应该知道什么是 axon。OK，一个尾巴是 axon，一个尾巴是 dendron。OK，如果你还记得 axon 是出去的。OK，dendron 是进去的，所以一个头一个尾密在一起。OK，dendron axon 那个 gap 就是我们的 synapse。OK，synapse 是做什么呢？OK，最重要的transmit nerve impulse between neurons， 这是主要工作。OK，filter low level stimuli， 这个不重要。OK，protect effector from overstimulated 不重要。OK，transmit nerve impulse in one way。OK，就是只是能这里跑过来，它不会反弹回去，所以这个过来这里了呢，这个东西就 end 掉了的，它就 pass 给下一个了，这个 signal 就 stop 掉了。OK， 它的重点是在这边。OK，so 什么是electric chemical electric， 这个等一下我讲。OK，so 我们来看 synapse 呢，它长这样子。我们非常的 zoom in 进去一个 synapse， 它是长这样子。OK， 它是长这个样子。OK， 这个就是我们的 synapse 啦。OK，so 尾巴遇到头。OK， 尾巴，然后去到另外一边的头。OK， 尾巴呢，我们叫做 presynaptic。OK，presynaptic，pre 是之前。OK， 你上幼稚园叫 preschool， 然后呢，过后呢，另外一头呢，我们叫 postsynaptic。OK，post 好像你去读 professor 就是 postgraduate 过后了。OK，pre meal 吃饭前的一餐 ，post meal 吃饭后的那一餐。OK，so OK， 现在想象呢 nerve impulse 呢，如果你是什么是 nerve impulse， 那个电它来到了这里呢。OK， 现在呢发生了什么事情呢？这里有很多个 bag。OK， 这些 bag 呢 ，OK， 如果你还记得 bag， 我们在 Form 4学了 bag 叫做 vesicle。OK，bag 叫 vesicle， 所以因为它是在 synapse 的，所以我们叫 synaptic vesicle。OK， 这些 synaptic vesicle 里面呢，有一些很重要的 chemical， 那个 chemical 呢，我们就叫做 neurotransmitter。OK，neurotransmitter， 所以为什么你看刚才我们有讲到 chemical 就是这样子，就是因为这个 chemical 叫做 neurotransmitter。这个 neurotransmitter 的工作就是要去 post 那边刺激这个尾巴，要跑去头那边刺激这一端，给它 start 另外一个 nerve impulse， 然后 pass along the way。OK，so 当这个 nerve impulse 来了呢 ，OK， 我们来看 point 啦，看它讲什么。OK，electric 或者是 nerve impulse reach the presynaptic membrane。OK， 它到达这里了，这个叫 presynaptic membrane。OK，of the axon terminal， 因为这头是 axon。然后呢 nerve impulse diffuse into synaptic vesicle。OK， 这个不重要。然后 synaptic vesicle 呢，它有 neurotransmitter， 我讲过就是那个chemical。So 重要的 chemical 在这里呢，就是我们的这个 acetylcholine。OK，acetylcholine， 我们有很多种 neurotransmitter， 因为不同的 neurotransmitter 是负责不同的东西。好像 noradrenaline 跟 adrenaline 呢，这个是负责给你紧张。OK， 负责给你紧张，你给我追。OK， 你给人家拿刀追你啊，那就是adrenaline。dopamine 是让你觉得很 achieved。OK， 比如像你上台演讲，你很多人拍手，你觉得很爽那个感觉，可以很开心，那个就是 dopamine。OK， 然后 serotonin 呢，这是让你很开心。OK， 你跟朋友在一起啊，聚会啊，很开心啊，那个就是 serotonin。所以不同的 neurotransmitter 负责不同的情绪。OK，so 这个 neurotransmitter 呢，然后呢
它就会 move to the end of the presynaptic membrane， 它就会移向这里，可以移向我的 membrane。然后第三个部分，第三 step 很重要 ，mitochondria 需要给 ATP， 因为毕竟这是一个需要 energy 的 movement， 所以我需要 ATP。OK， 然后 across the synaptic cleft，synaptic cleft 就是这个空间。OK， 这个空间，你想象这里是马来西亚，下面是新加坡。OK， 那个海峡就是那个 synaptic cleft。OK，so 然后第四步呢 ，neurotransmitter is released into synaptic cleft 啊，看到吗？它现在放那些neurotransmitter 出来了。OK， 放 neurotransmitter 出来了。然后呢，在你的在你的 post membrane 那边呢，就是新加坡那边那边，它上面有 receptor。OK， 它上面有 receptor， 所以这些 neurotransmitter 就会 bind 去那个receptor 来 generate 一个新的 nerve impulse。 So neurotransmitter then bind to the receptor at postsynaptic membrane， 它 bind 下去了它就会 generate 另外一个 nerve impulse。 然后呢这个 nerve impulse 就会继续跑，这里 pre 的刚才那个之前的就会 cut 掉。 OK， 它就会 cut 掉，所以呢它就会 along the way 这样子跑，所以很快的一个过程。 OK，so 0.1秒的事情。OK，so anyway，今天呢，我们还要讲多一个东西，就是我们的 involuntary action， 也就是我们的 reflex action。如果你还记得 reflex action 就是我们的反射性动作，你给人家挤你给人家丢东西过来，你会闪那就是反射性动作。OK，so reflex action is an automatic response that occur very fast without consciousness， 可以没有知觉，给你马上的 ，does not involve the brain。OK， 是谁做的？就是我们的 spinal cord 啦。OK， 我们的 spinal cord 啦，或者是我们的 medulla。OK，medulla oblongata。OK，so 为什么很重要的 reflex 是你第一个反应？因为这是 withdraw from harmful 或是 dangerous stimuli， 它是保护你的。OK，so reflex action 比如说什么？可以remove finger from hot object， 你摸到东西，你烫你会速走，你还来不及 register 这个感觉，你的手已经走了。OK， 因为这是一个很快的东西。OK， 这个东西呢，之前我们有 skip 掉了。OK， 我们上回去看，这个东西其实是你的 spinal cord。OK， 是你的 spinal cord 这样子切，然后我们这样子看。OK， 这就是这样子。OK，so 有 white matter 跟 grey matter， 这个东西不重要。OK， 因为呢你的 spinal cord 呢外面是白色的，所以我们叫 white matter， 里面那个好像 butterfly 那个东西呢是 grey matter， 因为它是灰色的。OK， 不重要。OK， 然后呢看到你的 afferent neuron 进来，你的interneuron 在中间，然后你的 efferent neuron 出去，这个是没有经过头脑的，直接 spinal cord 就出去了。OK， 然后看到这里有一个东西肿了起来吗？这个东西我们叫 dorsal root ganglion， 它会问你为什么 dorsal root ganglion 要肿起来？因为它要把我们的 cell body 躲在里面。还记得什么是 cell body 吗？ OK， 就是你的 neuron 那个最大个的那个 nucleus 那边 ，OK， 它要藏在这里面。OK，so 这个 reflex 呢？我们来看它是怎样子 work 的。OK， 比如说你的 hand touches hot pan，OK， 这个 sensory receptor，OK，sensory receptor generate nerve impulse。OK， 你的 afferent 就send去你的 interneuron， 所以你的 interneuron 呢就直接 send 去 efferent send 去 effector。OK， 比如 effector 就像你的 muscle， 你就会把手拿掉。OK， 所以很快 0.1 second 你还想不到它就已经做了。OK，so 这是那个 sequence，OK， 你可以把它背起来。OK，of course 不要死背啦哈，顺着解释。OK，sensory receptor，OK，generate nerve impulse，OK，via afferent， 然后 to interneuron to efferent， 然后 to effector，OK，to muscle，OK，remove hand from hot pan，OK，very simple。OK，so 我们怎样 test 你的 reflex 有没有在 work 呢？很简单，就是这个 knee jerk reflex。OK， 你去医生，如果你有撞到哪里呢，医生一定会帮你做这个 ，make sure 你 nerve 没有 damage 到。OK， 他就叫你坐在椅子上 ，OK， 脚悬空，他就拿锤子捶你的 knee，OK， 捶你的 knee。所以如果你的 knee 有弹起来呢，证明你的 reflex 是 normal， 没有事情，没有 nerve damage。OK， 非常简单。OK，so 它的解释也是一样的东西啦哈，可以自己去看，没什么东西讲。OK，so 过后呢，什么是 sympathetic 跟 parasympathetic 呢？这个东西看看就好，在 SPM 不是很 common。OK， 甚至说最多是在 objective one 一点点罢了，看看就好。OK， 重点是在我们的 voluntary 跟 involuntary， 就那么样子。OK， 之前我们已经讲过了。OK，diseases 也是看看就好。Parkinson 你应该知道是什么了吧？Parkinson 就是
老人家手一直抖 ，OK，Alzheimer 就是阿兹海默症啦，OK，老人的健忘症或者我们另外一个名称叫做老人痴呆症，OK，so 自己去看一看，OK，没什么东西讲，这些都是脑部衰退的疾病，OK，没有的控制也没有的医的，OK，next 我们来看 exercise。OK， 我们来看 exercise。OK，so 这个我们之前 skip 掉了，so 现在你应该知道怎么做了吧？OK，name structure P 就是我们的 spinal cord。OK，spinal cord。然后呢 ，state the function of P， 它是哪一种嘛 ？involuntary action。OK， 非自愿性，你控制不到的。OK，state why Q is swollen 啊，看到吗？就是问这个了，因为to house，OK， 或者是 to contain。那个 cell body，OK，cell body，然后 C，what is Q？State why Q is swollen at the dorsal root，OK，Q 它的名字叫 dorsal root ganglion，OK，so function 一样，OK，D，state the difference between white matter and grey matter，so white matter 就是那个 outside layer 啦，OK，grey matter 就是 inside，这个东西不是很 common，OK，state the fluid found in central canal and state the function of it。这个不是很 common 的 question，OK， 我们叫做 cerebrospinal fluid，OK，CSF，这个你去问医生他会跟你解释的，OK，不重要。OK，so 他叫你 complete with the neuron， 说我们有进来给我们的 afferent， 可以记得 label 哦，OK， 然后我们有中间。OK， 这是 inter， 然后我们有过后出去的叫 efferent。OK， 简单。OK，G compare the two structure of sensory and motor neuron。哈，这个虽然不是这课讲到的，我们来 refresh 一下。OK，sensory neuron 呢是长这样子的。OK，motor neuron 呢是长这样子的。OK， 回去看 notes 你就知道了。OK，so sensory 是进去重要，所以 dendron， OK 长过 axon。OK，motor 呢是出去重要，exit 重要，所以 axon 长过 dendron。OK，so two structure 就是叫你比较 axon 跟 dendron 啦，很简单。So H if spinal nerve is cut at R， 就是在 R 是哪里呢？R 是这里。如果 R cut 掉了 ，OK，what is the effect on the organ connected to it？OK，你可以讲 no impulse to effector， 因为那个是我们的 efferent neuron，OK， 出去的，所以我的 muscle 动不到。So Ahmad finger accidentally touches flame. Explain briefly how reflex action function to avoid injury. So 你的皮肤上面有 sensory。OK receptor，OK sensory receptor 会 generate 什么 nerve impulse。OK 这样子其实就一分了。OK so nerve impulse 会用 afferent 去到inter， 这 inter 是在哪里？在我们的 spinal cord。OK 然后 inter 呢会跑去哪里？会跑去我们的 efferent， 然后再跑去我们的 effector。So effector 会产生 response。OK，so make sure 你写 complete sentence 啦哈。Of course， 我现在是写 point form，easy for you to understand。OK，so 我们来看一题 synapse 的。OK， 因为刚才我们讲到 synapse，也没有什么 question 讲到 synapse。OK， 这些也是 reflex， 很多 reflex 的题目，不要紧，我们来看刚才这个。OK， so 顺便 refresh 一下之前的啦哈。Name two neurons S and T。OK， 因为 S 是进去的 ，OK， 这是我们的 receptor。OK，so 我们知道这个东西就 S 就是我们的 afferent。OK， 这是我们的 inter，so T 就是我们的 efferent 啦。OK， 写 neuron 啦哈，这是 short form。OK，so function of S 是 carry。OK，nerve impulse。Okay, from receptor to inter. Okay, so state one similarity between S and T. Similarity 它们都是 neuron。
OK，different 是 axon dendron 啦。OK，自己写。OK，why is structure U important to neuron S and T？OK，U 这样的啊，U 是什么啊？U 就是那个这个叫什么？OK，不是这个啊，这个 fats 呢，我们叫做myelin sheath。OK，myelin sheath 是那个手刀的那个架。OK，可是那个中间那个 dot 呢，我们叫 node of Ranvier。OK，node of Ranvier。So 为什么 node of Ranvier 很重要？因为它要给 neuron 去跳。So speed up transmission. Speed up transmission of nerve impulse lah. So E, if structure A is removed without damaging other parts of the neuron, what is the effect of impulse transmission? 就想如果 A cell body remove 掉了 so what is the effect of impulse transmission? 你可以讲，因为现在我把那个我们的 cell body 切掉了，所以你可以讲 no energy generated to transmit impulse。 可以把问题来了。 so next F shows structure V. Where can V be found? V 是哪里？V structure V 就是我们的这个东西就是我们的 synapse。 where can it be found? a name structure V 跟where is this found? So between neurons. neuron 跟 neuron 之间。name the structure V, W and X. V 就是我们的 synapse。整个东西叫 synapse。So W 是什么？W 这些呢是我们的 synaptic vesicle。synaptic vesicle 是那个 bag哦。synaptic vesicle。X 是什么呢？ X 是这个东西。X 就是我们的 mitochondria。mitochondria。state the importance of X。X 要来做么呢？来 create ATP。ATP 是来做么？ To generate energy。So I name one example of substance secreted by W。 So 它里面有什么东西？你可以讲 adrenaline。adrenaline 是我们的肾上腺素，让你紧张的，到时候我们会学到。你也可以讲 acetylcholine。acetylcholine。 So J, explain how nerve impulse are transmit from A to B。 就是它怎样从 A 跑去 B。 So 这个东西呢，它只有2分，所以你就不用写这样长。你可以讲 synaptic vesicle。synaptic vesicle fuse。fuse 就是融合在一起。fuse with 谁？ fuse with 我们的 presynaptic membrane。pre 因为之前的 Malaysia 还没到新加坡。Malaysia presynaptic membrane and release 我们的 neurotransmitter。很简单。所以你看到吗？这个一个 point 我就写完全部分数了，所以其实这一题应该有30分的。然后呢，我的 neurotransmitter bind to receptor on 新加坡叫 post synaptic membrane。就这样。你要讲 generate nerve impulse 吗？不需要，因为只有2分。Next, nerve impulse can only be transmitted from A to B, but not the other way around. Why? Why? 因为呢，这个neurotransmitter 呢neurotransmitter will be broken down. broken down. 或者是你可以讲那个 receptor only found on post。只有在新加坡那边有 pre 那边没有，所以它不会打回头跑的。So L, a coat accidentally touches the hot pan of cooking. What will happen to the reaction of the coat if the synapse shown in 1.2 cannot function? Explain your answer. Basically 就是问你，如果整个 synapse 不 function 会怎样？So 你就讲synapse 不能 function。So 这个neurotransmitter
OK， 我写 NT 啦哈，简写 OK，neurotransmitter cannot be released to synaptic cleft。OK， synaptic cleft 是那个海峡 ，so cannot bind to receptor。OK on postsynaptic 可以写完它啦。OK， so nerve impulse cannot be generated. Okay, so no impulse to effector. 所以呢 no response. 所以他的手术不开，就继续扫。OK， just because 你 feel 不到 pain doesn't mean 它没有受伤的啊，它还是有受伤的，只是你 feel 不到罢了。OK， 你还是有细胞死掉的。OK， so M the chemical in anesthetics, anesthetic 就是麻醉 works on receptor. Explain how anesthetics given during surgery cause a patient to feel no pain. OK， 很好的问题。到底麻醉药是怎么 work 的？麻醉药呢会 bind 去你的 receptor。OK， so 这个 chemical 呢 ，OK chemical bind to receptor。OK on 哪里 ？on 那个新加坡 on post。OK bind 住了 ，so 就变成现在 neurotransmitter 它 bind 不到了 ，neurotransmitter cannot bind，so no nerve impulse。OK， so 你就 cannot feel pain 咯。OK， so 这是拿来麻醉你的synapse 的。有没有东西可以 enhance 给它 bind 更多的？有 ，OK， 有一个东西是很像 dopamine 的，有一个东西是很像 dopamine 的，就是我们的毒品啦，比如说 cocaine，OK， 比如说 methamphetamine，OK， 安非他命。这个东西呢，这两个东西呢，它会模仿 dopamine bind 去你的 receptor，so that 像我刚才讲这样 ，dopamine 是让你觉得很开心、很 achieve， 你觉得你自己很成功，so 你吃了 cocaine， 哇，你有同样的感觉，so 当这个东西一没有掉的时候，你就 feel 很 sad，OK， so 你就会成为上瘾，可以吸毒上瘾就是这样啦 ，OK，so 今天我就讲到这里，OK， video 有点长，如果不明白，请看多几次，OK， 如果还是不明白呢？请把问题放在我们的Google Classroom 下面 ，OK，so 今天我就讲到这里 ，OK， 谢谢大家的陪伴 ，I will see you soon，拜拜。